Bonjour les quatrièmes, on corrige ensemble le fiche de classe. On commence avec exercice A. On tourne les mots interrogatifs. Ça veut dire de entourer les mots interrogatifs. C'est faire un cercle comme ça. Alors, je vais lire les mots que j'ai entourés. Où, qui, quel, combien, quand, comment, qu'est-ce que, pourquoi. و بستخدمها لما باجي أسأل على place. كي بستخدمها لما باجي أسأل على personne شخص. كل بستخدمها لما باجي أسأل على شيء، ودي دايما بتبقى عايدة على مو زي كلاج كالور على حسب الحاجة اللي أنا بسأل عليها. combien je l'utilise لما باجي أسأل على النمبر أو العدد. comment قلنا كمان بنستخدمها مرتين، ممكن مرة لما بسأل على الحال والمرة التانية لما بسأل على الواي how. comment tu vas rentrer à pied. à pied يعني مشيا على الأقدام. quand بستخدمها لما بسأل على temps أو time. qu'est-ce que بستخدمها لما باجي أسأل على شيء وهي what. pourquoi هي why، وبستخدمها لما باجي أسأل على الكوز وهو السبب. Alors, on commence à faire exercice B. Complète avec les interrogatifs d'après les réponses données. احنا هنشوف on va vérifier les mots ici. On va choisir la réponse ici. قبل ما ابدأ هقول بس حاجة ان او كانت متكررة مرتين، المفروض ان احنا هنشيل واحدة وهتكون بدلها كي. طيب je commence. point va-t-elle au théâtre en bus. أنا هنا بسأل على الطريقة اللي راحت بيها au théâtre. how هتبقى comment. comment va-t-elle au théâtre. numéro B. allez-vous à Grenoble. أنا هنا بسأل على place. Grenoble دي فيلا أو بلد، فأنا هقول où allez-vous هتروحوا فين. à Grenoble. font-ils ils courent. أنا بسأل بيعملوا إيه. ils courent بيجروا. alors ça sera que، وعادة que بستخدمها مع verbe faire، يعني لو شفنا verbe faire بنسبة 80% هتكون que. زي هنا بالظبط nous étudions faites-vous. انتوا بتعملوا ايه. nous étudions هتبقى برضو que. عادة que بستخدمها مع verbe faire. طيب numéro D. coûte le billet. هنا بسأل على العدد 10 euros. alors ça sera combien. combien coûte le billet. c'est 10 euros. heure est-il. 8 heures. ça sera quelle heure. quelle heure est-il. il est 8 heures. que faites-vous. nous étudions بنذاكر. habite ici. أنا مش معنى إني شفت habite يبقى أحط او. أنا هبص على الإجابة برضو. les grands parents de Laure، يعني البيرنت بتوع لور هما اللي عايشين هنا أو ساكنين هنا، يبقى هنا بسأل على personne هتبقى qui. qui habite ici. les grands parents. مين. les grands parents. désolé. dernière phrase. arrivera Marie demain. أنا هنا بسأل على التون. هتوصل إمتى. بكرة. demain. احنا عارفين demain يعني بكرة، يبقى أكيد هتبقى quand. désolé. et voilà je commence l'exercice C. associe معناها match la question à la réponse correspondante. عايزين نعمل associer للكستيون مع الريبونس. طيب أول question. qui porte des lunettes. أنا بسأل على personne. 10 ans en métro. il a 4 pattes. au cinéma. كل ده ما جاليش أي personne. le basketball. il est 3h30.
29 c'est Carla. voilà هنا في personne. يبقى A هتبقى 8. نو هكتب 8 هنا في آخر الفرازة. A هتبقى 8. طيب où va Jean؟ أنا محتاجة بلاس. هو رايح فين؟ البلاس عندي au cinéma هتبقى 4. numéro C comment va-t-il au club؟ comment اتفقنا ان comment لما بستخدمها مع بلاس هنا انا بسأل على الواي راح ازاي هتبقى en métro. 2 quel âge as-tu؟ حافظينها 10 ans ça sera 1. combien êtes-vous dans votre classe؟ انتوا كام العدد dans la classe؟ ça sera 29. numéro 7 comment est le chien؟ هنا أنا محتاجة أعمل description للشيان أو أوصفه زي ما أخدنا les animaux et comment décrire un animal هقول il a 4 pattes ça sera 3. quels sont les sports préférés؟ le basketball أنا بسأل على الsport. quelle heure est-il؟ تبقى il est 3h30. numéro 6 طيب exercice D trouve les mots interrogatifs qui manquent. عندنا هنا الكيستيون ومحتاجة ان انا اعمل complete. عندنا كيستيون ومحتاجة اعمل complete. طيب انا لازم اقرا الكيستيون والريبونس بتاعتها عشان اقدر اشوف هنا ايه المو انتروجاتيف اللي انا هحطها. طيب point vas-tu arriver à 6h؟ هتبقى انا بسأل على ايه؟ انا عندي ريبونس هنا التايم. انا لما بسأل على التايم بحط quand هتبقى quand vas-tu arriver. numéro 2 se trouve Paris en France. أنا بسأل هنا على place. وفين باريس؟ باريس مكانها en France يبقى هنحط où. numéro 3 avec point vas-tu au restaurant ce soir؟ mon mari. الإجابة هنا personne. احنا قلنا personne بسأل عليها qui. avec qui مع مين؟ Valérie, t'appelles-tu؟ هتبقى comment t'appelles-tu Valérie؟ je m'appelle Valérie. Et le chien dans le jardin. أنا هنا ده place يبقى هقول où. Où est le chien؟ c'est dans le jardin. ده prix لما بيكون في prix يبقى combien على طول. أول ما أشوف كلمة coûte لازم أحط combien. هتبقى combien coûte cette bague en or. طيب deux frères as-tu؟ هنا بسأل على العدد هتبقى برضو combien. combien de frères as-tu؟ احنا حافظين الكيستيون دي c'est quel âge as-tu؟ كلنا بنقولها في البريزنتاسيون quel âge as-tu؟ وحافظين برضو اللي بعدها quelle heure est-il s'il vous plaît؟ لما بنيجي نسأل على الساعة. il est noir. de quelle couleur؟ برضو هتبقى quelle. بسأل على أني لون. où habites-tu؟ هنا au Caire. أنا حددت بلاس يبقى بسأل بأو. لما باجي أتكلم عن بلاس بسأل بأو. à la fin قلنا métro moyen de transport هتبقى comment vas-tu au travail en métro. Merci à vous et au revoir.